Таатталар уонна Сунтаардар Кемерово уобалаһыгар Кузбасс куорат 300, Мыски куорат 65 үбүлүөйдээх сылларынан тэриллибит Тамазак Пайрам фестивальга кыттан кэллилэр. Бу туһунан Парасковья Татаринова кэпсиир. Таатта улууһугар биир бастыҥ көрдөрүүлээх Алдаана үҥкүү бөлөҕө итиэннэ Удьурхай фольклор түмсүүтэ Шор омук Тамазак Пайрам диэн сыл ахсын ыытыллар дьоро тэрээһинигэр ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэр. Төрүт культураны, сиэри-туому үрдүктүк тутан илдьэ сылдьаллара улахан биһирэбили ылбыт. Үтүө холобур буолбут дьоммутугар махтанан туран биэрбит өйдөбүнньүк бэлэхтэрин улуус баһылыгар аҕалан туттардылар. Алдан ансаамбыл оттон икки үҥкүүнэн барбыппыт. Дэйбирдээх уонна Хомустаах диэн үҥкүүбүтүн наһаа хайҕаатылар. Үрдүк исписэлиистэр туруорбуттара эс көстөр диэтэ. Ону биһи Розалия Иванова уонна Элеонора Маркова туруорбут үҥкүүлэрин хореографа Галина Мажарова чочуйануттан бу үчүгэйбатын күлээтибит диэтибит. Аймахтыы түүр тыллаах шор омук олоҥхону умсугуйан туран истибит. Удьурхай бөлөх ийэ олоҥхоһут Бүөтүр Эрэһиэнньикэп аһыныгас санаалаах Айыы Дьурҕастай бухатыыр олоҥхотун олохтоохтор көрдөһүүлэринэн хаста эмэ толорбут. Ылыналлара диэн сүр. Сырыы аайы ытыс тыаһа уонна браво диэн. Тыл сүһүөхтэрэ дорҕоонноро түүр омуктарга иһин биир тиийэр, өйдөнөр быһалаах дии саныыбын. Таҥаспыт аһаппытын бэйэбит бу былыргы-былыргы олоҥхо тыл жанрын иһитиннэрэбит, астынан аххан кэллибит. Аҕыйах ахсааннаах шор омук төрүт тыла сүтэр, симэлийэр кутталыгар киирбит. Тарбахха баттанар ахсааннаах киһи бэйэтин тылынан саҥарар диэн сонньуйа кэпсииллэр. Маныаха Чылтыыс диэн киэн туттар ырыаһыттара төрүт тылын дорҕоонун тарҕатан аан дойдуга биллибит. Бэйэн тылгына саҥарар буоллаххына атын да омук эйигин ытыктыыр эбит уонна аан дойдуга эмиэ тахсар эбиккин диэн көрдүм мин. Киһи төрөөбүт тыла өлбөт мэҥэ уута эбит. Онон доҕоттор, тылгытын умнумаҥ, тылгытын оҕолоргутугар хайаан даҕаны үөрэтиҥ диэммин этэбин. Шордар уонна сахалар ыкса алтыһан, доҕордоһон салҕыы ситими быспат баҕалаахтар. Алтынньы ыйга аны Тааттаҕа көрсөр былааннаахтар. Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.